ONG FIAR fahe sertifikadu lian Korea nian ba formandu na'in 40, hafoin fulan neen tuir formasaun ba etapa dahuluk nian. Serimónia distribuisaun sertifikadu ba formandu sira ne'ebé ho tema Tanbasá Aprende Lian Korea, Lian Korea mak Xave, hodi hamenus dezempregu iha Timor-Leste ne'e rasik realiza iha sede 12 de Outubro, Tasitolu, Dili, sesta-feira, loron 23 fulan Juñu tinan 2023. Diretór Sentru ONG FIAR, Marcelino Soares afirma, joven sira halerik ba servisu, maibé sira rasik la iha preparasaun. Tanba ne'e, ho harii sentru foin-sa'e mak inspirasaun, tanba ne'e no harii sentru foin-sa'e mak inspirasaun ba arte no transformasaun FIAR ne'e bele prepara joven sira bele bá kompete iha kampu de servisu. Dala ruma ita-nia joven sira ko'alia servisu la iha, maibé la iha preparasaun. Ne'e problema. Tanba ne'e sentru ne'e harii atu prepara joven sira para atu kompete kampu de traballu. Ita halo imi aprende tiha ona lian Korea, imi la aprende kontinua, bá Korea imi mai imi haluha, entaun problema. Espera katak. Entretantu, fundadór Sentru ONG Foin-sa'e mak Inspirasaun ba Arte no Transformasaun FIAR, Juliana Mendonça husu ba formandu sira labele tarde no baruk atu aprende. Parabéns ba ita-boot sira, no baibain kuandu ha'u atu ko'alia dehan labele saida, labele tarde, ka labele baruk atu aprende. Aprende, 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 no aprende. Tanba só aprende no ita-nia komitmen, pasiénsia, mak bele troka ka muda ita-nia moris. Ema dehan edukasaun mak xave ba dezenvolvimentu, maibé ita bele mós liuhusi Nune'e mós formandu António dos Santos Reis apresia tebes ba manorin sira no Sentru FIAR. No loron ohin hanesan loron finalidade ba sira-nia kursu, hafoin fulan neen nia laran, tuir kursu lian Korea nian. Di'ak, kona-ba kursu ne'e, tanba hanesan ida-ne'e hanesan baze, ida-ne'e, antes ne'e ami mós konfirma iha fatin ne'e katak ami tuir formasaun, ami kompleta fulan neen. Ida-ne'e maka finalidade ba ami-nia prosesu akadémiku. Maka hanesan iha ami-nia diskursu ohin ha'u dehan katak ne'e maka hanesan, ida-ne'e hanesan surat-tahan pedasu ida-ne'e, ida-ne'e maka final ba prosesu estudu, ami espera katak ba oin ami iha komitmentu katak sei nafatin firme iha fatin. António rekomenda ba juventude sira ne'ebé mak seidauk asesu ba kursu refere, bele hakat mai iha Sentru FIAR, hodi aprende lian Korea, tenke iha vontade, karik monu koko hamriik fali, no la'o ba oin nafatin, tanba fallansu la'ós finál ona, maibé ne'e hanesan lisaun ida, hodi kontinua ba oin to'o hetan susesu. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.